Ben galiba bayılacağım Esra. Hayır, benden önce balık yakalayamazsın. Böyle bir şey asla izin vermem. Olta mı almış birisi? Bakın şimdi bunun da kaliteli olduğunu nerede anlıyorsun? Geliyor. Geliyor mu? Geliyor. İşte bu. Oo. Pişime hazır balık yakaladım ben. Topot yakalamıştım. Sinirinizi içi geçmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balıklarımız pişti. Gelişimini tamamlayamamış bir ağaç. Böyle çılgınca müthiş videoların devamı için. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Biz bugün Foça'ya gidiyoruz. Foça vlogu çekmeye karar verdik. Foça'ya gideceğiz. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Hepsini böyle bir vlog halinde sizlere izleteceğiz. Yes, komikyan. Hava aşırı yağmurlu ama olsundu. Ben sürmeye Hadi başlayayım. bakalım gidelim. Araba çalışıyormuş. Kim çalıştırdı bu arabayı? Acayip yağmur yağıyor ya şu anda. Acayip yağmur yağıyor, biz gözlüklerle oturuyoruz. Hiçbir gücümüz çekilmiyor. Şimdi arkadaşlar, içimizde bir enerji, havaya inat bir coşku, bir yükseliş. Şimdi Foça'ya gittiğimizde size yapacağımız aktivitasyonlardan bahsetmek istiyorum. Foça'ya gidince balık tutacağız, mangal yakacağız, çömelimizi yakacağız. Ve yılbaşı ağacımızı eğer vaktimiz kalırsa onu da süsleyeceğiz. Yani böyle güzel bir hafta sonu geçirmek için elimizden geleni yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi Foça'mıza gidelim. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, Foça'mıza geldik. Şimdi evimizin önündeyiz. Önce balık tutmayı planlıyoruz ve sonra tuttuğumuz balıkları da mangalda pişireceğiz. Umarım çok verimli bir gün olur diye ümit ediyoruz. Bakalım neler olacak. Sen ne düşünüyorsun? Ben hiçbir şey düşünemiyorum. Esra çok iyidir bu konuda. Öyle şimdi iyi demeyelim de yani. Naçizane. Severiz diyelim yani. Bir yük hissettin değil mi? Evet, öyle aynı şey hep oluyor yani. İyi yapıyorsun dediklerinde böyle iyi yapabiliyor muyum acaba falan oluyorsun. Ama dur bakalım, göreceğiz. Valla mangalımız da var. Mis gibi yiyeceğiz balıkları inşallah değil mi? Hadi, Daha mangalı da yakacağız da. Mangalı yakacağız, ondan sonra tuttuğumuz balıkları pişireceğiz. İlk önce balığa da alıyoruz. Balığa dalıyoruz. Tamam, hadi bakalım. Hadi bakalım. Devam. Evet Esuş, ne yaptın şimdi sen? Vallahi şimdi ben sürüneslerimizi aldım, efendime söyleyeyim. Silnez mi? Silnez abla. Sürünes abla. Sürüneslerimizi almışam. Evet. Bu diyardan gitmişam. Ben de böyle bir şey yapıyormuş gibi görüneyim mi? Üfleyici gibi kokuyor bu. Çok güzel. Ben silnez kokusunu çok severim Birazcık arkadaşlar. Sürünesi içi geçmiş. İyi oltayı ben alayım da. İyi oltaysan al abi. Hiç şeye bırakmayayım. Yok be, şaka yapıyorum. Hepsi iyi. Vallahi yeni yaptırdım. Oltaları yeni yaptırdım abiler. Oltalarım yeri. Abilerim, ablalarım. Bu elimle görmüş oluruz. Yalnız var ya, Olta. silnez kokusu çok acıktırdı beni Esra. Ciddi misin? Ben Dur, uzak şimdi doğuda sana- çok yedim bunları. Ay. Ama çok uzak bir doğu olsa gerek. Şırnak. Evet. Kars'ta yedim. Şimdi efendime söyleyeyim. Güzelce bunları üçlüyoruz. 3 tane var. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Yalnız bu silnezler çok kokuyor. Bu bozulmuş silnezleri verdiler Bak, bana. bir şey söyleyeyim mi? Sülnez ne kadar kokarsa balık o kadar gelir. Çünkü balıklar leş severler yani birazcık. Valla. Evet şimdi. Sen de ne acayip bilgin. Ben de Hakikaten çok- çok kötü kokuyor ya. Tamam bir şey olmaz. Allah Hadi. kahretsin, ben galiba bayılacağım Esra. Yakalayacağım direkt ot balığı. Hadi. Bak şurada insanlar bir sürü balık tutuyorlar. Bayağı kalabalıklar. Demek ki balık var. Hadi bakalım. Allah'ım sen utandırma ya Hadi Rabbim. bakalım. Çık. Gitti. Güzel gitti. Esra güneşe doğru attın, farkında mısın? Evet. Karşıki adaya attım bence. Bir de bana bakın arkadaşlar. Bulun bir ot balığı. Evet arkadaşlar, bunu güzel atarsam kanalıma abone olmayın. Aha, Bu nasıl oldu. tutuluyor kız, böyle mi? Bir dakika, şu an seninle ilgilenemem. Çünkü... Çok iyi yaptım. Geldi mi? Çok güzel vurdu. Vuruyorsa tamam ya, Tamam, balık vuruyor. var. Çok iyi ya. Hayır, benden önce balık yakalayamazsın. Böyle bir şey asla izin vermem. Burada balık yakalanacaksa o balığı ancak ben yakalayabilirim. Anlatabiliyor muyum? Bak gördün mü? Yedi. Yediler ha. Yediler, evet. Ya silnez çok kötü kokuyor ya. Tamam işte, o yüzden yediler zaten. Ay, dünyanın en saçma muhabbeti mi olabilir? Oha, nasıl yemişler ya benim güzel silnezlerimi. Keşke sen yeseydin. İstiyorsan sana bunlardan bir makarna yapayım akşam. Bakayım bir. Kokulu. Allah sakın gitme. Sakın gitme. Lan! Kırayım senin. Biraz fazla öte yatmışım. Olta mı almış birisi? Şaka yaptım. Hadi oğlum. Hadi be güzelim. Hadi ben seni yakalayacağım. Sen biliyorsun yakalanacağını. Arkadaşlar ben çok yoruldum. Topluyorum. Ara vermem gerekiyor. Arkadaşlar 10 dakika oldu, hala da topluyorum. Ara veremedim. Onun için bir daha atacağım. Bu kadar akıllı olamazsınız değil mi o şu beyninizle?
Hay vallahi yediler. Bu kadar olmaz. Bak yalnız sinirlerin arasına arı giriyor. Dikkatli bak. Arı mı giriyor? Vallahi şimdi bir de balık tutayım derken elimizi, kıçımızı başımızı arı sokmasın. Ya bu arının var ya her şeye faydası var. Evet. Burada Bir bana gelsin. yok. Ay burada gelsin be. Sana bir anımı anlatmak isterim. Anlat bakayım. İlkokula yazılmıştım işte ilk haftasıydı. İşte öğle yemeklerine annelerimiz şey koyuyordu yanımıza meyve. Beslenme saatinde meyve yiyor ama herkes, bütün okul. Arı geldi, tam ben elmamı ısırdım, geldi benim dudağımdan soktu. Az kalsın arıyı yiyordum. Hani midemi, boğazımı falan soksa var ya gebereceğim yani okulun ilk haftası. O yüzden o arı gelir beni bulur ve sokar arkadaş. Ben senin yanındayken hiçbir arı sokamaz seni. Ben sana. Canım sen, erkeğim. Hadi ben de atıyorum ha. Daha yeni mi atıyorsun? Ben 4.'yü attım. Biraz dinlendim ondan. Yoruldum tabii, haklısın sen de. Abi hadi büyük ısır ya. Küçük küçük miniş miniş. Of adaya kadar Tutuyorsun. attım. Hadi bir balina. Bir torança yakalıyormuşum. Değil mi? Sinek iğneyle. Hayaller hayatlar. Aa nasıl vuruyor? Abi vuruyor da. Bak kimse benim misinama vuramaz. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey gerçekten olamaz yalnız. Neysiniz siz yani? Üst düzey balık mısınız? Aa yakaladın. Yakaladın mı? Bilmiyorum, öyle bir çekiyorsun ki. İnsan, Yarısı havada değil mi? Hep Evet. böyle yakalamış gibi hareketler. insanı heyecanlandırıyorsun. Bu ne ya? Abi ben atıyorum. Abi o gidiyor. acayip yiyorlar böyle olmaz. Tamam bu güzel güzel bak. Esra konuş şunlarla ya. Şu anda çok iyi gidiyor. Sen bana güven. Yiyorlarsa umut var demektir. Çok Umut vardır. çok yoruldum ya. Evet evet. Böyle bir yorgunluk olamaz. Yap. Akşam yemekler benden. Cun cun cun. Atıyorum. Diyorum. Hadi yürü bakayım. Hadi bakayım güzel. Gelecek. Geliyor. Geliyor. Geliyor mu? Geliyor. İşte bu. Oo. Nasıl geliyor bu? Nasıl bir gelmek Vay bu ya? vay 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 vay. Bu ne ya? Yakaladım balığa bak ya. Aa, Bu ne balina Allah? gibi Esra. Gelmezdi. Bakar mısın? Bu yine yenmez bu. Ot balığı. Bu yenmez ot balığı. Neyse sevgili takipçi pampalarımıza bunu göstermek Ya istedim. bu ne ya? Renge bakın renge. Renge bak renge. Bir de bunun önünde 2 tane sivri dişi var ya. Zarar vermeden. Çok özür dilerim. Zarar vermek istemiyorum hayvana. Ah. İşte Hadi ben bakalım atayım nasibinde uçmak da varmış. Çöp. Ben atayım ya. Aman o kadar Ben elledin atayım ya ya. baksana. Özür dilerim ama. Dur ortam karışmasın sakın. Ah tamam karışmadı. Yağız var ya bravo tebrik ederim. Herhalde, ha. dur ya. Vallahi billahi. İyi de bir de yenen balık yakalasaydık da daha tatlı olacak. Yenen balık değil. Mesela hayalinde ne var? Tutmak istediğin balık. Ya buradan tutsam ısparoz tutarım. Ne tutacağım? Belki mercan tutarım. Tekneyle gitseydik büyük balık tutardım. İşte burada bu durumda en kötü şey olta karışması yani. Bir yandan oltam karıştı, bir yandan arılar etrafımı sardı. Yangınlardayım. Esra çok yakınlar. Arıları diyorsun zannettim. Bir de arılarla bozuşuk kafayı. Arkadaşlar bu video yaklaşık 72 saat olacak. Yani Şimdi YouTube rekoru kırmayı planlıyoruz. 72 saatte. çünkü nedeni şu. Yakalayabildiğimiz kadar balık yakalayıp yiyebildiğimiz kadar balık yeme rekoru. Evet, Değil mi? challenge. Challenge bu. Balıklarla bir şey. Ben challenge'da bozmuşum kafayı. Ne rekabetçi bir insanmışım arkadaş. Bir tane de ben atayım. Aa geliyor yakaladım. Ciddi misin ya? Evet. Abi bu nasıl bir şey ya? Oğlum at çek. Maşallah maşallah. Bizde bu parlıyor işte. İşte bu yenecek balık. Aha. Gördüğünüz gibi ısparoz Of, yakaladım. Şöyle de Köpek balığı gibi göstereyim. yalnız Esra kocaman ha. Çok at çek bir insanımdır. Attığımı çekerim. Dededen yadigar diyebiliriz bu alışkanlığımız. Bizde herkes balık hastası. Ama sen sayfiye yerinde büyümüşsün ya. Gerçekten seviyorlar balığı buradaki insanlar. Burada çok arkadaşım var burada büyüyen ama Senin deden de hiç kaptan bu kadar. bir de. Bak ben ilkokul arkadaşımla geçen sene tekne turuna Biz onu çıktım. yemeyecek miydik? Niye atıyorsun? Çok küçüktü. Ya onun nesini yiyeceksin? Kuşka kadar Ya birazcık ben YouTube izleyenlerimi... birazcık şey büyük olsun ondan sonra Tamam, yeriz tamam. zaten. Esra mesela oltası karışan bir daha atmayacak mı yani? Hayır aman diyeyim. Hep Oltam karıştı da. karışmasın lütfen. Tamam. Oo yemi de yedirmemişim ha. Kısa günlük arı. Esuş sen bir tane atsan da ben tutmuş gibi yapsam mı? Olmaz. Herkesin tuttu kendine. Ya gitme kardeşim bu arılar benim buldu ya. Bir tık büyük ya dur geliyor. Hadi bakalım. Tekneye takıldığı gibi geldi bana. O kadar uzattın ki. Ben balık da tutarım da. Yakaladım bir şey Yakaladın geliyor. mı? Ahtapot Açtı mı? yakalamıştım. Hadi canım. Yemin ederim sana ahtapot yakalamıştım. Çok iyi takılmamış. Hadi be. inanmadım. Ağırlığından mı anladın? Evet foto. Gerçekten inanmıyorum şu anda. Tüh be. Tamam neyse yürüyelim. O ahtapotu ben bir daha yakalarım şimdi sen merak etme.
Ben ara veriyorum. Arama neyi arası ya bu? Daha oltanı açamadın. Açmışsın. Ben ara veriyorum arkadaşlar. Atıyorum. At bakalım. Hadi bakalım 3. balığımızı inşallah yakalayacağız. İyi gitti be. Hadi hayatım bu balık senin için olsun inşallah. Doğaya bıraktığım balıkla kurtardıklarımız gitti, arkadaşlar haber verdiler. Verdiler tabii. Arkadaşlar şöyle bir yerdeyiz bu arada. Güzel bir yerdeyiz. Bu geliyormuş. Ben yakalamışım. Hadi canım. Evet. Bak zıplaya zıplaya geliyor bakın. Aa, Ama bu ne böyle bu kadar küçük? Hissetmedim bile. Bu ne ya? Hanos. Hanos. Ot balığı. Aslında yeniyor biliyor musun balık? Şey gibi tadı var. Barbun gibi tadı var. Baksana küçücük. Salıyorum ben bunu hemen. sağ. Hadi güle güle. Hadi güle güle. Bana bak burada seni kurtardım. Azat ediyorum. Ahirette de dille gelecekmişsiniz ya. Sen de o sırada benim günahlarımdan birkaç bir şey yaparsın. Buraya. Belki yapar ya. Dile geleceklermiş ya. Miş ya muşmuş. Miş de muşmuş. Mişi muşmuş. Al vicdanlısın. Vicdanlıyız tabii. O kadar biz cani değiliz. Deli Bakkalı'na hoş geldin. Takip et bizi. Kurtarın bizi, buradayız. Kurtarın. Karadakileri kurtarıyorlar mı acaba denizden? Tutun balığa bakınız. Lütfen bakınız. Gördüğünüz gibi kocaman bir Aman 300-400 gram çıpra ama nasıl bir güzelliktir ki doğa bize bunları temizlenmiş ve içi ayıklanmış balık gönderdi. Yani pişime hazır. Pişime hazır balık yakaladım ben. Şöyle göstereyim kendisini. Gerçekten. Esra bunu nasıl tuttun? Ben bunu tuttum. Bir de hazır değil mi bu? Hazır tutuluyor Hazır bu. tutulmuş. Bu daha önceden tutulmuş. Böyle birisi gelmiş, içini böyle koymuş. Abi çektim. Dedim yani bu kadar da anasını satayım dedim yani. Ne Bu kadar da temizlenmişini görmedim. temizlenmiş. Bu kadar da şanslı olamazsın yani. Değil mi? Temizlenmiş mi? Mis gibi bir 400 gram bir çıpra. Harika. Şimdi bunu güzelce mangalımızda pıtı pıtı pişireceğiz. Ama bundan 2 tane tuttun galiba. Tabii ki. Ya olur mu? Bir attım çektim. Bir tane daha attım çektim. Hop 2. O da mı temizlenmiş? O da temizlenmiş. Ben Poseidon'un kızı olduğum için Poseidon bana hemen Esra'cığım dedi sen zahmet etme güzelim dedi. Sen dedi yeter ki dedi buralarda dedi gezin ben sana dedi istediğin balı veririm dedi. Artık levrek yoksa çıpra alacağım. Evet arkadaşlar, herkes mangalın üzerinde et tavuk döndürmesini bilir ama biz mangalı yakmasını da biliriz. Evet, şimdi mangalımızı yakalım bakalım. Evet arkadaşlar bakın, herkes bir şeyi kaçırıyor bak. Zor geliyor mangala yakmak ama şu çıralardan alacaksın bir kere. Bunlar çok çabuk ateş görüyor ve bir anda harlıyorlar, tamam mı? Bunlardan atacaksın. Bir de şöyle bir şey bak, bu var ya dünyanın en güzel şeyi. Bunu koyuyorsun abi, içine dolduruyorsun. Rüzgarlı bir yerde çatır çatır geliyor abi, bak şimdi. Olmazsa olmazımız kömür. Kömür bir. Bu tahta parçası sizde olmayabilir. Bende var ama. Bunları da koyuyoruz. Böyle, tamam mı? İttiriyoruz abi. İttiriyoruz böyle içine. Tamamen yandıktan sonra mangalın içine boşaltacağım. Bakın arkadaşlar, soba yak. Babacığım bunlar hayat kurtarıyor. Bunlarla yapacaksın. Soba yak. Her zaman yanınızda. Bakın şimdi bunun da kaliteli olduğunu nerede anlıyorsun? Allah'ım ya, yemin ediyorum tabii gerzek iş. Diyeceksiniz ki bu soba değil ki. Niye soba yak kullanıyorsunuz? Arkadaşlar. Şöyle bir bakalım içine doğru göstertelim. Devam ediyoruz. Şunu ne yapıyorsunuz poşetini? Poşetini bunun içine atmıyorsunuz. Neden? Bilmiyorum. Şu ana kadar her şey profesyonel bir şekilde ilerledik. Evet. Sigara içiyor musunuz? İçmiyorsunuz. Yanınızda çakmak yok mu? Yanlarız. Mangalı bırakın, toparlanın gidin. Çünkü çakmaksız hiçbir şey olmaz. Yavaş yavaş ateşe alacak. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş ateşe alacak. 7,5 saat sonra görüşürüz. Mangalımız yanarken ne yapıyoruz? Evet, mangalımızı da göster. Bak nasıl fıtır fıtır yanıyor. Çok az kaldı, çok. Evet, mangalımız yanarken şimdi tutmuş olduğumuzcasına tuttuğumuz balıklarımızı güzelce tuzluyoruz şöyle. Balık dedim mi orada tabii birazcık bizim develer şöyle güzelce elimize tuzunu yediriyoruz. Tamam mı? Şöyle zeytinyağımızı getirdik. İstersen yakından da gelebilirsin. Şöyle güzelce balıklarımızı önce seviyoruz ay canlarım, benim canlarım canım. Ondan sonra birazcık yağlıyoruz. Tabi bu ortamda bu kadar oluyor. Şu bir nevi Survivor yani. Tabii canım. Şu anda sen balık tutmuşsun ya, 2 tane kocaman. Tabii aynen. Şunları 2 kesik atsak bence mangal için hiç fena olmaz. Şöyle 2 kesik atıyoruz ki içi de güzel pişsin. Aynen. Şimdi bunları güzelce yağladık, tuzladık. Ondan sonra mangalımızı, ızgaramızı koyacağız. Çıt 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 çıt. Salatamı da yapacağım birazdan. Tık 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 tık. Oh, salata var mı? Sen deli misin? Bak almışsın.
Of vallahi billahi. Hafif açıkma geldi. Balıkların güzelliği yalnız. Geliyorum. Geliyorum, gelmekte olan. Evet arkadaşlar, mangalımız tamamdır. Şimdi balıklar gelecek. Sonra salata falan yapacak Esra. Hadi bakalım. Suş salla. Of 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 of. Jos 1 Of. Jos 1. ve Jos 2. Şimdi böyle döndüre döndüre pişireceğiz balığı. Neden döndüre döndüre pişeceğiz onu da söyle. Eşit pişmesi için. Yani balık takipli pişirmek zorundasın. Balığın takibini bırakırsan ve harlı ateşe atarsan balık yanar ve keyif vermez sana. İçi çiğ kalır. Yani balık ilgi ister, öyle söyleyeyim. Aynen öyle. Ya da mangalı atarsın harlı ateşe, tavuğu, işte eti. Olmaz. İlla ki birazcık geçecek, için pişecek. Onun dışında şey yersin yani. Yanık yersin, içi de çiğ kalır. Kimisi de öyle sever. Ben bir tık çiğ verim mesela. Zaten başladı için. İşte. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar, size bir noktası vereceğim. Hani şimdi bunun arasında şey yaptık ya, yapışacak diye asla korkmayın. Balık gerçekten piştikten sonra kendini salar. Hayat kurtaran bilgiler. Evet, şimdi salatamızı yapalım. Malzemeleri evde yıkadım hepsini. Burada yapması pratik olsun diye. Doğada çalışmak çok keyifli oluyor. Salatalarımızı şöyle güzelce bir soyalım. Salatalarımızı keselim. Domatesimiz var. Şöyle güzel de bir kırmızı soğan koyalım. Ya pratik salata, şimdi tabii çok meşakkatli bir salata değil, hemen fırt fırt salata bu. İşte yan yana yapalım. Limonu sonra sıkalım, şey kaçmasın. Tada! Salatamız hazır. Şimdi soframızı kuralım. Ama soframızın da güzelliğine bakın. Keyif diye buna deriz. Salatamıza en son yağı da verdik mi? Bir salata, bir balık. En sevdiğim menü. Pratik. Tada! Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balıklarımız pişti. Demin vermiş olduğum tiyoyla da hiçbir şekilde yapıştırmadık gördüğünüz gibi. Of, çok güzel. Olayı budur yani. Şimdi masamıza götürüyoruz balıklarımızı. Evet, balıklarımız pişti, masamıza koyuyoruz. Şöyle koyalım hemencik. Biraz küçük geldi. Evet. Tada! Of be. Mangalımızı yaptık, balığımızı tuttuk. Eğer videomuzu izleyip beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirim zilini basmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için bize lütfen abone olun. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, evimizdeyiz. Hava çok soğuk. Şimdi şömineyi yakacağız. Hadi gelin şömineyi yakalım. Şömineyi yaktıktan sonra da yılbaşı ağacımızı kuracağız buradaki. Çok güzel olacak. Yak mangal. Gördüğünüz gibi. Çok önemli. Olmazsa olmazlar arasında. Yak mangal. Ben başka türlü uğraşamam. Daha kolay oluyor kızım. Evet. Vallahi yapacak bir şey yok. Birazcık öttüreceğiz şimdi bunu. Biraz bol mu yaptık? Neyse, tamam yapalım. Yes. Şimdi bunu alalım şöyle. Efendim söyleyeyim, şöyle bir şömine kibritimiz var. Şömine kibritimizden doğru hamleler. Vay. Doğru hamleler Çok ile. profesyonel. Çok. İlk kez yakacağız sobayı çünkü hava bir türlü soğumak bilmedi. Şöyle nokta atışlarımızı yapalım, fıtı fıtı. Fıtı. Anam. Allah Allah yanıyoruz. Fıtı fıtı. Yanıyoruz Fuat abi. Yani şöyle bizim kapağını kapatıyoruz. Oldu mu? Tamam canım. Olacak yani. Tada. Küçük küçük besleyeceğiz. Aynen öyle. Vallahi şömine yakmak güzel iş ya. Ya zaten değil mi, ateşe bakmak rahatlatıyor insanı. Evet ya, ateşe bakmak insanı gerçekten böyle bir huzur, böyle bir tatlılık veriyor yani. Ya seni gibi mi yoksa seni gibi mi? Ziyadesiyle bunun odun var mı içinde acaba? Bahçeden alsak mı odun? Olmazsa olmazlarımız arasında yumurta kutusu. Bakın. Bakın şurada Şurada arkadaşlar. hemen. Yansın geceler, perisi geceler oldu. Şimdi ağacımızı kuralım. Evet, ne yapıyoruz Esuş? Ağacımızı açtık. Bu ışıkta bu ağaca biraz fazla mı? Evet arkadaşlar, ağacımız biraz küçükmüş. Evet, ağacımız biraz minnoş. Artık ne yapalım, ışığımız bol olsun. Ağacımız küçük olsun, yapacak bir şey yok. Ağaç 50 santim. Ağacımız biraz 5 metre ışık koş. gelişimini tamamlayamamış bir ağaç. Bodur tavuk her zaman piliştir ama söyleyecek bir şey yok yani. Esa. Ağacımızı çeviriyoruz, daha çeviriyoruz. Daha hala. Ay ne ağaç, ne ışıkmış arkadaş. Fişi nerede şimdi? Fişi buraya koydun ya. Tamam buldum. Fişi, tamam. Evet, tamam. Fişi arkada kalsın, gözükmesin şöyle. Esuş her şeyi düşünmüşsün. Çok profesyonel. Çok profesör. Buradaki cibicibe fişlerimize bakalım neler varmış. Oo.
Yalnız var ya çatır çutur yanıyor arkadaşlar. Ya Bakın. evet. Yani onların hepsi annemin çocukluğunda yaptığı ağaçtan kalan el oyması şeyler. Yani Ha. handmade yani hepsi. Hani bunlar gibi böyle değil. Ya diğerleri de güzel de o biraz da evet bir maneviyatı var. Aynen öyle. Yani düşünsene annemin çocukluğunda süsledikleri ağacın şeyleri. Bakar mısınız şunların güzel bu melekler, melek kanatları. Avrupa'da böyle oluyormuş yani. Annen Avrupalı mı? Evet, anne kendisi Nereli? Almanya'da büyümüş. Almanya mı? Almanya'nın bağrından kopmuş gelmiş bir. Bana Los Angeles demişti. Los Angeles. Los Angeles, Haziran. Bu şimdi ne ağacı? Gürgen mi bu? Palamut mu? Kestane gürgen palamut altı yaprak üstü bulut ağacı bu. Bazıları böyle dolduruyor ya her yerini. Bak ben de ağaç küçük olduğu için. 5 dakikada ağaç ustası oldun ha. Ben böyle cüce gibi mi oldum ya? Çaylar! İzmir'deki evdeki ağacı yapınca biliyorsun değil mi kendisi 2 metre olduğunu? Ya arkadaşlar bizim İzmir'de bir ağaç var. Evet onu da yapacağız. Abi böyle bir ağaç olamaz. 2 metre ya. Evet. Onu da yapacağız. Sonraki videolarda yapar mıyız ya Esruş? Yaparız He? ne yapalım? Vallahi- Yani gerçek bir ağaç süsleme ambiyansı almak istiyorsak kesinlikle onu yapacağız. YouTuber mı olacaksın sen? Belirli bir yaş grubundan sonra YouTuber'da olduk. Kızım bu işi yaşıyor ki. Allah Allah. Her şey olacağım aklıma gelirdi de. YouTuber. YouTuber olacağım aklıma hiç gelmezdi arkadaş. Ama bir şey söyleyeyim biz bunun için çok çabalıyoruz hakikaten ha. Şaka mı? Çabalamadan olmaz gülüm. Aa, yalnız tamam, çok iyi yeter bu oluyor. kadar. Ben Ha, dur ama bunu takmadan bırakmam. Bak Esra gülme. Ay dur şöyle yıldızı da konduralım. Tam üstünde saksan bunu beline kazmaya olur. Evet. Evet bence ışığımızı ışıklandırmalıyız artık. Çok hızlı oldu bu ağaç. Ay, kopmuş ödüm sallasın. Aa dur bu var. Suş bu var. Hayır o çok karışık. O olta gibi. Ben onu çözemem şu anda. Alıyorum ben bunu. Götürüyorum şöminemizin yancığına. Takıyorum. Evet. Çeçil. Allah'ım yarabbim Allah'ım. Allah'ım böyle bir ağaç olamaz. Bu ne saçma bir ağaç. Güzel oldu ama ne olmadı mı? Güzel oldu güzel aynen. Arkadaşlar görebiliyor musunuz? Ya aşk olsun ya güzel işte. Küçük Çok güzel, minnoş çok kendi güzel. çapında. Şahane bir Kendi ağaç. dünyası olan kendi Buraya konuş, böyle. aurası olan bir ağaç. Olmadı mı? Lütfen bakar mısınız? İşte bu bak şöminenin yanında ağaç abi. Hem de çam ağacı. Evet, bu evet. biraz çamcık oldu yalnız. Kahve için. İçelim. Hadi Şimdi önünde kahve içelim. Evet. Oo. Kahveler okeyto. Çok Kahvelere yorulduk. gel. Hak ettik bunu. Suş sen ne kadar uzun oldun ya. No, kısaldım. Ama şeyde puf kaldı ya. Hadi çiğ. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar kanalımıza abone Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Böyle çılgınca müthiş videoların devamı için arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın böyle bir çam ağacı görmemişsiniz. Hayatınızda görmemişsinizdir yani böyle bir çam ağacı. Hele ki şömine. Ama şömine 10 numara. Bence de 10 numara. Şömine 10 numara oldu hakikaten. Şu keyfe bakar mısın ya? Muhteşem değil mi? Vallahi çok güzel. Çok hoşuma gitti. Vallahi şahane. Evet. Hoşuma gitti işte ne güzel bak görsel. İnsan içi açılıyor ya mis gibi. Çok güzel bir keyif. Sonra görüşürüz. Hadi sonra görüşürüz. Bay bay. Bye bye.